أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M bi naa n na Qur'aana fasaroo la Suratul Hajj. N danta daamiŋ to nuŋ, wo lemu aaya 37, lookuŋ tambilaa. Bii m be foloo la aaya 38. Tumoo miŋ na Ala ka a fo ko, إن الله, Ala de, يدافع عن الذين آمنوا, ate le ka ɲorindiroo ke moolu ye minnu ye a loŋ ko i liimaaneyaata. إن الله, kaatu Ala de, لا يحب كل خوان كفور, a buka lafi tilimbaloo la miŋ ke kaafiroo ti. Ala ka ɲorindiroo ke moolu ye minnu ye a loŋ ko i liimaaneyaata, kaatu Ala buka lafi tilimbaloo la miŋ ye a loŋ ko kaafiroo loŋ. Ala la ɲorindiroo moolu ye, a maŋ ke ɲorindiroo ti miŋ ye a loŋ ko misaali fee, a bi naa malaayikoolu le kii la, mais ɲorindiroo wo lemu ka defend. A bi naa malaayikoolu le kii la puru ka ɲorindiroo ke moolu ye. Innama a ye siloo le taa, a ye a yilandi n ye ko n ɲanta ka taama siloo miŋ kaŋ, niŋ wo Ala la siloo i be looriŋ wo kaŋ, woto diyaakoyi Ala be ɲorindiroo ke la i ye. Baawo moolu minnu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, i maŋ liimaaneyaa Ala la, i be ka loo Ala la siloo kaŋ. A ko, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Nte Ala, n duɲata, duɲoo keta moolu ye minnu ye a loŋ ko i ka i faa ɲiŋ kaŋ ko i ye i tooɲee le. I ye i faa ko i ye i tooɲee le. وإن الله على نصرهم لقدير. Ala, i deemoo kaŋ, ate Ala mu noorilaa baa le ti jee. Ala mu noorilaa baa le ti, niŋ tumoo miŋ na i ye i tooɲee, woto Ala be i deemaa la. Bari niŋ i keta tooɲeerilaa ti, hani i si Ala le ke i la safoo ti, hani i si Ala le, Kuraanoo le i kuŋo to, maadaama i ye tooɲeeroo le ke, Ala nene be ka tooɲeerilaa maakoyi. Aduŋ a ye maakoyiri ɲiimaa yitandi ɲiŋ kuwo to, exemple ɲiimaa yitandi ɲiŋ kuwo to, tumoo miŋ na Kiilaa niŋ a la saayiboolu, moo dantaŋ, wolu le taata puru ka taa Badara keloo ɲiŋ na, kaafiroolu kamfaatoo baa wulita, i niŋ i la sembe baa, i taata, musilimoolu niŋ i la wo jamaa la dooyaa, aniŋ i la kele jooraŋo la dooyaa, i naata moolu noo minnu jamaa siyaata, i la kele jooraŋo semboo siyaata. Aduŋ i ye i tooɲee le, wo le ye a tinna. Aduŋ musilimoolu bee be looriŋ Ala la siloo kaŋ wo luŋ, ɲiŋ doolu miŋ naata puru ka Ala la siloo kelendi, i niŋ i la ɲiŋ dooyaa Ala laata i kaŋ, a ye ɲiŋ doolu noo. Bari tumoo miŋ na i taata Uhud, i siyaata, semboo be i la, biriŋ i ye Kiilaa waali, a ye yaamaroo miŋ dii i la i maŋ a ke, kaafiroolu naata i fanaŋ noo. Musilimoolu buka soŋ i ka a fo ko i ye i noo le, i ka a fo i ko نكسة عسكرية, masalan, i be diyaamu ka a fo i ko a maŋ tara doroŋ problème ndi na, mais kaafiroolu ye musilimoolu noo. Ala ko إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون, a niŋ ali baloolu ka a nimi, i fanaŋ baloolu ka i nimi le. Ayi. So, woto Ala, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ a la siloo kaŋ, aniŋ i ye i tooɲee, i si a loŋ Ala be i deemoo kaŋ ne, kaatu Ala de a mu noorilaa le ti, وإن الله, aduŋ Ala de, على نصرهم لقدير, a mu noorilaa baa le ti ka i deemaa. A be ko niŋ suukaraŋ be a fo la وإن الله لقدير. Yaari, doolu ka, majalisoo, doolu ka a sawundi. Ala mu noorilaa le ti. N ka a wutundi le, haa. الذين, be moolu le, أخرجوا من ديارهم, i ye minnu funtindi i la suwolu kono, بغير حق, tooɲaa tanoo kaŋ, إلا أن يقولوا ربنا الله, i la a fo ko Ala le mu m Maarii ti, wo le ye a tinna i ye bayi i la suwolu kono. Woto i ye wolu tooɲee le. Niŋ wolu ye keloo ke, i niŋ moolu minnu ye bayi i la suwolu kono, Ala be i deemaa la le. Bari ɲiŋ aayoo maŋ tara looriŋ moolu ye minnu ye i la suwolu fili jee, i naata sii Europe, i ko i be Européenolu kelendi la puru i naa Ala niŋ i deemaa wo. Ala te wo ke la de. Ite bota i la suwo le kono, i naata jee, i naata sii Europe. Doo bi jee, i maŋ Ala batu noo a ɲaamee yaa, wo ye a tinna i bota yaa, i naata sii Europe. Walla i la économique kuwo, wo le ye a tinna i maŋ sii noo jee, i naata jaŋ, woto i te jaŋ moolu ke la i jawoo ti, niŋ diinoo la i ye a fo ko i ye i kelendi, Ala ye i deemaa. Moo wo moo ye i kelendi, niŋ i ko i be i kelendi, Ala maŋ taa i deemaa la, a be niŋ i bula, aduŋ itolu la semboo warata ntolu ti. I ye a je. Woto a ko, لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Niŋ a ye a tara Ala le be ka moolu dammaa taa ka i ɲorindi ɲoo la. Niŋ Ala le be ka moolu dammaa taa ka ɲoolu busa ɲoo la. A ko niŋ a ye a tara wo le maŋ ke nuŋ, لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله. Tendoŋ nuŋ, sawaami'olu miŋ mu coocoolu ti, Alyahuudoolu la coocoolu, aniŋ biya'olu, Nasaaraalu la coocoolu, وصلوات, aniŋ misilimoolu la Ala daani dulaalu, ومساجد, aniŋ misiri baalu, يذكر فيها اسم الله, i ka Ala too fo dinkiraa to, يذكر فيها اسم الله, i ka Ala too fo dinkiraa miŋ to, كثيرا, baake, tenduŋ nuŋ wolu bee mumee be tiɲaa la le. A ka miŋ fo jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko misaaliŋ fee, niŋ i ko misaaliŋ fee, niŋ Amerika ye a wulindi a ko m be ke la tenteŋ ne, Russia ko i te a ke la. لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Niŋ ɲiŋ doo ye a wulindi jara pe wo ko a bi taa la ɲiŋ noo, si a fo no, a te ke la. I dammaalu si tara ɲoo ɲoroo kaŋ wo ɲaama. Aduŋ i naa dinkiraa wo dinkiraa ko siifaa le tara jee. Ala be siiriŋ ne ali ka a jiibee. Miŋ be a la karoo la, aniŋ wolu maŋ diyaamu jaabaa soto. Bari niŋ i bota a la karoo la silaŋ, moo doo bi naa la miŋ ye a loŋ ko a be wo ke la i la busoo le to. Misaaliŋ fee ko, tumoo miŋ na, a tondi, Mali, m be n na Ala batoo ke kaŋ jee a ɲaama, m be n na kuwolu bee ke kaŋ a ɲaama. Moolu ye naa, ye naa n noo kaŋ, ye naa n tara Mali. Aduŋ dinkiraa daa miŋ ye a loŋ ko wolu, niŋ i naata diinoo la karoo la, i maŋ feŋ soto i si miŋ ke, just ka i buuɲaa loŋ doroŋ, luŋ taa wo luŋ taa, itelu taa mu jee ti ka tambi kuwo muumee bee la. I ye luŋ taa minnu faŋo jiyaa jee, wolu faŋo naata ko i maŋ tara kuu kende ke kaŋ, i ye a je le, i naata i ye masiiboo laa i kaŋ, karisine sannaalu ye i buloolu kuntu, i ko i kodoo soto ribaa le kono, ka musoolu busa, baawo ko wolu buka i faŋolu sutura, i ye kuwolu fenke. Ala duŋ ko, وما يعلم جنود ربك إلا هو. Maadaama ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ moo tooɲee, moolu le naata i tooɲee. Duniyaa bii semboo be minnu bulu, Ala ko i be ali te i kamma jee. Faransi niŋ a la ɲiŋ sembe baa, Ala ye i busa, a ye mamandi, a ko i ko ali te ɲiŋ moolu kamma, ɲiŋ dinkiraa. Woto, Ala, niŋ ye a tara, لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Niŋ Ala le buka moolu dammaalu ɲoo ɲoo, لهدمت صوامع وبيع. Tenduŋ nuŋ cocoolu niŋ Alyahuudoolu la Ala batu dulaalu, tenduŋ muumee bee katiŋ katinta, وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله. Aniŋ Ala daani dinkiraalu miŋ i ka Ala too fo jee, كثيرا baake. ولينصرن الله من ينصره. Ala a kalita ko a be moo deemaa la le miŋ ka ate Ala deemaa. Ali a fo n ye baŋ, deemaaroo ka ɲini muŋ tuma le? Niŋ koroo naata. Wo nte baŋ? Deemaaroo ka ɲini niŋ koroo naata, walla deemaaroo ka ɲini niŋ suuloo naata, walla deemaaroo ka ɲini niŋ korontoo naata. I ye a je, i ka maakoyiroo ɲini. انصرني, m maakoyi, m maakoyi. Kuu le be m bulu n lafita i ye m maakoyi miŋ to. Ala ko, niŋ ali ye Ala deemaa, ولينصرن الله من ينصره. Niŋ miŋ ye Ala deemaa, Ala fanaŋ be wo maarii deemaa la. Ala duŋ fo a si sii dinkiraa to, miŋ mu koroo dinkiraa ti, hani fo a ye maakoyirilaa ɲini baŋ? Ala nene te sii la wo la muumee. Wa innama a la joŋolu minnu be a la siloo kaŋ, wolu ka futa noo koroo dinkiraa to. Niŋ wolu futata koroo dinkiraa to, woto niŋ i ye wolu deemaa, a be ko Ala deemaa. I ye a je. ولينصرن الله من ينصره ورسله، من ينصره. إن الله قوي عزيز. Ala mu sembetiyo le ti, a buka kori kuu la. الذين, m be moolu le de, إن مكناهم في الأرض. Niŋ ye a tara ŋa itolu maafandi bankoo kaŋ. Minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i maafandi bankoo kaŋ, أقاموا الصلاة, i be saloo londi la le. وآتوا الزكاة, i be jakoo dii la le. وأمروا بالمعروف, i ye ɲoo yaamari kuu tilindiŋolu la. ونهوا عن المنكر, i ye ɲoo fatandi nakari kuwolu la. ولله عاقبة الأمور, Ala duŋ kuwolu labaŋo bee be ate Ala le bulu. Niŋ i ye ɲiŋ dinkiraa jiibee jaŋ, Ala be moolu le maafandi la bankoo kaŋ, a ye bankoo tu la moolu le bulu, minnu ye a loŋ ko, niŋ a ye bankoo dii i la, bankoo kaŋ i be miŋ ne ke la, أقاموا الصلاة, i be saloo londi la. Niŋ i ye misilimoolu jiibee bii m be ɲaamiŋ, Ala ko أقاموا الصلاة, i be saloo londi, n ka wo ke le kodi. وآتوا الزكاة, i ye jakoo dii, fo n ka jakoo dii le baŋ? N na jaka diyo maŋ siyaa, n ka jakoo taa le. Sako niŋ i naata, alimaamoolu ka jakoo taa le doroŋ, bari i buka a dii. I ye taa seekoolu, i ka jakoo taa, bari i buka a dii. I ye a je. Diinoo ɲanta miŋ, diinoo ye miŋ yitandi, wallahi niŋ ye a tara moolu ka i hakkiloo tu. Diinoo la kiliroo ka ke miŋ kaŋ, niŋ ŋa n hakkiloo tu jee, misilimoolu le be bambaŋ na duniyaa moo muumee bee. Kaatu niŋ i ye a moyi i be jakoo bula, i konoo le faata. Bari ntolu la domoroo miŋ ka ke n konoolu kono, n maŋ konoo fandi noo jee. Wo ye a tinna ntolu buka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ kuu mu ŋa n na kuwolu mara noo a ɲaama. N na donikoolu miŋ be n bala, mandimoolu le ye a dadaa, n ka a fo minnu ye kaafiroolu, n na loonetoolu kaafiroolu le ye dadaa, n na sajjaadoolu misiroolu kono kaafiroolu le ye dadaa. Ntolu la loodulaa niŋ i ye a jiibee doroŋ a be ko i ka kuwolu ke le, ntolu ka naa ka a consume doroŋ. Bari ntolu ka miŋ ke a daŋ ko dooyaa baake le. Bendaŋo miŋ mu bendaŋo ti, m buka a dadaa noo. Bendaŋo. I te halaali asifuru je la, i te halaali godin je la, i te halaali fenke je la. I be halaali kuu meŋ na, wo loŋ suboo doroŋ, suboo doroŋ. Hayi. Alaa kulli, a ko, الذين إن مكناهم في الأرض, moolu minnu niŋ ŋa i maafandi bankoo kaŋ, أقاموا الصلاة, i be saloo londi la le. I taata daa wo daa misiroolu be faariŋ jee tep. Jaamiŋolu be looriŋ dulaalu muumee bee. I ka saloo londi, وآتوا الزكاة, i ka jakoo dii. Wo jaamiŋolu kono niŋ i dunta jee, sadaa daanoo lom doroŋ. Sila dano. Innama ka jakoo dii, wo maŋ tara misilimoolu la karoo la baake, ŋa miŋ baawo n ka be looriŋ miŋ kaŋ wo lemu, ŋa a miira Ala be n balundi la hani a ye a tara n maŋ dookuwo. Wa amaru bil ma'ruf. I ye yaamaroo ke kuu tilindiŋo la, kuu tilindiŋo puru ka moolu yaamari a la, kuu ma'rufundiŋo, wo lemu kuwo miŋ ye a loŋ ko yaqbaluhu dhawqu salim, moo miŋ ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ, problème te i la, i kuŋo be korekeriŋ, niŋ i ye a fo i ka a loŋ ko ɲiŋ mu tooɲaa le. I ka a fo le ko al ma'ruf. Moo wo moo niŋ i ye a fo i ye doroŋ, i ka a fo, ɲiŋ ka miŋ fo tooɲaa le. Sawa'un a keta hani misilimeyaa kuwo ti, walla a maŋ ke misilimeyaa kuwo ti, bari ma'rufoo niŋ moo ye a fo i faŋ ka a loŋ. Wa nahaw anil munkar, al munkar kullu ma yanfur minhu adh-dhawqu salim. Kuu wo kuu, moo feŋ keriŋ se bori miŋ na, miŋ buka diyaa, misaali fee, nendiroo. Misaali fee, nendiroo. Moolu bi jee miŋ ye a loŋ i tuloo buka lafi ka nendiroo faŋo moyi, ka a moyi i tuloo la teŋ, i buka lafi ka a moyi. I ye a je. Walillahi aqibatul umur, kuwolu labaŋo duŋ be Ala le ye. Wa in yukadhibuka, bari niŋ i ye ite Muhammadu faniyandi, faqad kadhabat qablahum qawmu Nuh. Nuhu la moolu ye faniyandiroo ke le janniŋ ite la moolu bi naa la. Wa Aad, Aadinkoolu fanaŋ ye faniyandiroo ke wo le ɲaama. Wa Thamud, Thamudankoolu ye faniyandiroo ke wo le ɲaama. Wa qawmu Ibrahima, Ibrahim fanaŋ na moolu ye faniyandiroo ke wo le ɲaama. Wa qawmu Lut, aniŋ Lutu la moolu ye faniyandiroo ke. Wa ashabu Madyan, aniŋ Madiyanankoolu. Wa kudhiba Musa, i ye Musa faniyandi. Woto silaŋ niŋ i ye ite Muhammad fanaŋ faniyandi, kuu kutaŋ te wo ti woto de. I be siloo miŋ kaŋ, wolu minnu ye a loŋ ko n te Ala ɲiŋ kii, janniŋ ite kiilaa bi naa la, ite Muhammad bi naa la, sallallahu alayhi wa sallam, wolu bee ye i bee faniyandi le. Woto niŋ i ye ite fanaŋ faniyandi, kuu kutaŋ te kuwolu kono. Ayi. Fa amlaytu. Fa amlaytu lil kafirina, n naata fandiroo ke kafiroo, wo le mu ŋa i tu jee le, ŋa i lamoyi fo waati le. Ka a fo ɲaa, inna Allaha yumhilu wa la yuhmil. Allah yumhil wa la yuhmil. A ka i lamoyi, bari a buka moo tu jee, a buka kuu tu jee. A se dooyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye moo le tooɲee, walla i ye feŋ ke, Ala doroŋ a be tila, a buka, bari ka a fo kullu atin qarib. I duŋ, i bi te dankulaa ti Ala la. Yumhil wa la yuhmil. I ye a je. Haa, a ko, thumma akhadtuhum, wo koolaa n naata wo kaafiroolu muta, fa kayfa kana nakiri, i la n na karoo labaŋ keta ɲaadii le. I ye a je, niŋ i ko nte Ala faŋo ka n na karoo ke ɲaa, wo sembe warata le, moo Ala te ke la nakarilaa mansoo. Bari i la ate nakaroo, wo keta ɲaadii, a labaŋ keta i bulu ɲaadii. Fa ka'ayyin min qarya, saatee siyaata baake, ahlaknaha, ŋa i saateelu bee halaki le, wa hiya, bari n be i halaki la, wo saatee la, tumoo miŋ na n be i halaki la, zalima. I keta saatee tooɲeerilaa le. Saatee faŋo jaatoo buka tooɲeeroo ke, bari saatee kononkoolu le ka tooɲeeroo. I ye a je, saatee kononkoolu siyaata, saateelu minnu tambita, i keta tooɲeerilaa le ti, n naata i muumee bee halaki, i la tooɲeeroo saaboo kamma la, fa hiya khawiya, saatee hani a be boyiriŋ, a be kenseyaariŋ, ala urushiha, a kutoo kaŋ, a be ko i ye sutoo tee. Buŋolu bee boyita, feŋ, moo maŋ tara jee. Wa bi'rin mu'attal, koloŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a be sooriŋ, wa qasrin mashid, aniŋ buŋ ɲiimaa baalu, buŋ baalu minnu ye i loo i be bambandiŋ, i bee kenseyaata. Afalam yasiru fil ardi, bari fo i maŋ taama bankoo kaŋ baa, fayakunu lahum qulub, sondomoo ye tara i la, ya'qiluna biha, i si hakilimaayaa ke noo niŋ sondomoo miŋ, al qalbu wal aql. Al qalb, jusoo, wo mu jooraŋo le ti i ka miŋ moomoo noo teŋ. Al aql, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i buka a moomoo noo, bari i ka a kalamuta le, i ka i la kuwolu ke noo niŋ wo le. A be ko n be a fo la ɲaadii le, motoo niŋ a la drive. I ye a je. I naata a ko fo sondomoo maŋ tara i ye, i si hakilimaayaa sondomoo miŋ na baa, aw walla adhan, tuloolu ye tara i la, yasma'una biha, i si moyiroo ke noo niŋ tuloo miŋ na. Fo sondomoo maŋ tara i la baa, fo tuloo maŋ tara i la baa, yasma'una biha, i ka moyiroo ke tuloo miŋ na, fa innaha, bari ali si ɲiŋ loŋ ko, la ta'mal absar, ɲaalu, moolu ɲiŋ ɲaalu teŋ, wolu buka finkinteyaa, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, bari sondomoolu minnu be sisoo kono, wolu le ka finkinteyaa. Ayi. Wa yasta'jilunak, i ka ite kiilaa korontondi ka ɲiniroo bil adabi, yankankatoo la, ka a fo i ye muna, a fo Ala ye naa yankankatoo samba naŋ baa. Wa lan yukhlifa Allahu wa'dah, Ala de wo te a la laahidoo waali la muumee ke de. Wa inna yawman inda rabbik, bari tili kiliŋ i Maarii bulu, ka alfi sana, a be ke la le ko sanji 1000, mimma ta'uddun, feŋ to alitolu ka miŋ konti. Niŋ misaali be tili kiliŋ mu Ala ye, a be ko sanji 1000 ntolu la kontiroo kono. Haa, Woto niŋ miŋ ko i be tili 10 ke la jahannama, wo be seeyaa la le. Wo mu sanji 10,000 le ti. A muta niŋ miŋ ye misaali fee ko, mudda yasira, waati sutundiŋ ke jee doroŋ, ko ite ka ite be, a tondi sanji kiliŋ ne ke la, a tondi jahannama kono. Wo be ke la miŋ ti, wo le miŋ ti woto, a ko tili kiliŋ be, ate ye a la ko sanji 10,000. وكأين من قرية, saatee siyaata baake, أمليت لها, n naata saatee ɲiŋ ŋa a tu a ɲaama, ŋa i fili jee, ŋa i lamoyi. وهي ظالمة, saatee ɲiŋ keta fantooɲeelaa ti, ثم, wo koolaa, أخذتها, n naata i muta, وإلي المصير, i la labandulaa duŋ, wo be nte Ala le yaa, masiiroo be nte Ala le yaa, labaŋo bee ka taa jee le. Ala kulli, dinkiraa kiliŋ bi jee, moo si moo hakkiloo bulandi wo la. I ka Ala je miŋ be bankoo kaŋ santo, wo le be bankoo doo. I ye a je, Ala miŋ be bankoo kaŋ santo, wo Ala kiliŋo le be bankoo kaŋ doo. Bari niŋ i ye a tara moolu ye a miira Ala la kendeyaa la, Ala ye a la semboo, a la kuwo, a be ɲapile ka, a be ke la kaburoo kono. A si miŋ ke noo kaburoo kono, meŋ naata ke le tintiŋ kaŋ. Ŋa a miira niŋ i ye kuriyaa kuwo ke, a maŋ tondi, i maŋ Ala la siloo nooma, a si miŋ noo i la tintiŋ kaŋ, a maŋ wo bee ke jee, a ka i batu fo i taa kaburoo kono. Aduŋ moo wo moo bi taa kaburoo kono, a ka tara wo be lanfuriŋ baake le. I ye a je. A munta ko a ye joo le landi kuu wo kuu la, hadamadiŋo be dinkiraa wo dinkiraa to, joo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a landi i ye, i be duŋ na joo miŋ kono sako niŋ i ye a tara i ye a la siloo waali. I maarii be tooroo soto la jee. Yoo. قل يا أيها الناس. قل يا أيها الناس, a fo i ye ko, hey, alitolu moolu. إنما أنا لكم نذير مبين. Nte mu ali ye masilandirilaa le ti, masilandiri ɲaa bankeriŋo la. Nte la dookuwo mu wo le ti. Kiilaa la dookuwo maŋ ke ɲiŋ ti, صلى الله عليه وآله, niŋ a si moolu forcer i niŋ a diinoo taamandi. A la dookuwo maŋ ke ɲiŋ ti niŋ a si moolu buusa i niŋ a diinoo taamandi. A la dookuwo miŋ ti wo le mu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ka masilandiroo ke, ka leetaroo futandi, futandiri ɲaa koyiriŋo la. Kontiboolaa wo mu Ala le ti, diinoo diilaalu maŋ arijana dadaa, i maŋ jahannama dadaa, caabu maŋ tara moo wo moo bulu, niŋ miŋ ye a tarandi a faŋ bulu, wo mu a faŋ sunkuwo le ti, bari jahannama niŋ arijana wo be Ala le bulu. Ate le taa mu jee. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات, moolu minnu liimaanayaata i ye kuu ɲiimaalu ke. لهم مغفرة ورزق كريم, kafaribaa be wolu le aniŋ jiyo miŋ be buuɲaariŋ. Liimaanayaa niŋ kuu ɲiimaa ke, aniŋ liimaanayaa niŋ kuu ɲiimaa fo, wolu maŋ kiliŋ. Moo si liimaanayaa ka kuu ɲiimaa fo, doo bi jee wo ka liimaanayaa ka kuu ɲiimaa ke, keeroo niŋ fooroo maŋ kiliŋ. إليه يصعد الكلم الطيب, kuma diimaa ka sele ka taa Ala le kaŋ. Bari, والعمل الصالح, baara ɲiimaa wo le be a cika la. I la jaamiŋo pour a ye ɲiiɲaa, loudspeaker le tara jee, fenkoo ye tara jee, pour i la wo kumakaŋ ɲiimaa, baara betoo le be a samba la, a ɲanta taa la daamiŋ. Fo moo le be jooraŋo le dadaa, kuwo le dadaa, pour i la wo kumoo ɲiŋ si fota a be taa daamiŋ. Woto, niŋ i ye a tara Ala ye ɲiŋ dandi Alkur'aanoo kono, waati wo waati, آمنوا وعملوا الصالحات. Ka liimaanayaa ka baara ɲiimaa ke, a maŋ a fo ka baara ɲiimaa fo. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Baaroo loŋ baa fo fooroo loŋ? Fooroo loŋ. سبحان الله maŋ ke baaroo ti, fooroo loŋ. الحمد لله maŋ ke baaroo ti, fooroo loŋ. A maŋ a fo ko الذين آمنوا وقالوا صالحا. A ko le ko الذين آمنوا وعملوا، العمل, wo loŋ baaroo. Ka a ke baaroo miŋ ye a loŋ ko baara betoo loŋ. Baara betoo duŋ ko Alkur'aanoo ka a fo ɲaamiŋ. Baara wo baara niŋ a maŋ naa ka naa tadmiiroo ke, ka naa feŋ ne tiɲaa moolu la baluwo to walla bii jamaanoo faŋo jaatoo kono, a bee mu baara betoo le. Baara wo baara. Woto londi wo londi fanaŋ si baaroo sooneyandi i ye noo, a bee mu londi betoo le ti, Ala lafita a muumee bee la. Wo le ye a tinna nte ka a fo ko jarima loŋ misilimoolu be daamiŋ, ka a fo ko misilime karambuŋ. Moo maŋ ɲaŋ ka wo fo. Karambuŋ wo karambuŋ, niŋ a ka feŋ ne karandi miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ balaŋ a la, a bee mu misilime karambuŋ. Fo niŋ tib, Ala maŋ lafi a la baa. Niŋ miŋ ka doktoriyaa karaŋ, fo Ala maŋ lafi moo naa jaararoo ke baa. Woto niŋ Ala lafita miŋ na i be a kaŋ, i be Ala la siloo le kaŋ, misilimeyaa i be wo le kaŋ, niŋ i be médecine kaŋ, i be misilimeyaa kaŋ, vétérinaire i be misilimeyaa le kaŋ. Fo niŋ misilimeyaa miŋ ne ti doroŋ ka Alkuraanoo dammaa karaŋ baa, صدق الله العظيم. La, Alkuraanoo ka miŋ fo ka wo ke loŋ. Kodi? Yoo. لهم مغفرة ورزق كريم. لهم مغفرة, kafaribaa be wolu le ye, ورزق كريم, aniŋ jiyo miŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ baake. والذين سعوا في آياتنا معاجزين. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka tanti Ala la aayoo kono, i ye a miira ko i be korindiroo ke la noo le, i be balaŋ na noo le, أولئك أصحاب الجحيم, wolu lemu Jahim koolu ti. Ɲiŋ aayoo miŋ jii naata ti, ɲiŋ ɲoŋ, a lafita ke la fitinoo ti kawandilaa doolu ye, aniŋ fasarilaa doolu ye. A lafita ke la fitinoo ti. Kaatu aayoo ɲiŋ ka a fasari ɲaamiŋ, aniŋ i ka a la sababoo fo ɲaamiŋ, niŋ i ye a tara wo le mu tooɲaa ti, woto Ala ka miŋ fo kiilaa ye ko, wallahu ya'simuka, Ala le be i konti bo, a be i fenke la, a be i mara la, i be tara la ismatullah, Ala la mararoo le kono. Keɲaa la miŋ ye a loŋ ko feŋ koteŋ te futa la noo i la. Sakko niŋ Alqur'aanoo be jee. I ko, kiilaa ɲiimaa le be diyaamoo la aniŋ fenkoolu, Kuraysinkoolu. A be a yitandi la ko Laata niŋ Uzza be ɲaadii le, so a naata a fo i ye ko a la diyaamoo kono. Wo le mu feŋ ne ti meŋ, tilkal gharaniq wa anna da'wataha, al gharaniqul ulya wa anna da'wataha la turja. Ɲiŋ jalambaalu le mu i ti, minnu ye a loŋ ko doo bi jee, i fanaŋ na fenko i la duwaa moo si nafaa si tara noo jee. I ko kiilaa le ye wo fo. Kabiriŋ wo fota, Kuraysinkoolu naata sujudu, i ka a fo ɲaamiŋ, Kuraysinkoolu naata sujudu kiilaa ɲiimaa fee ko baawo bii a ye n na jalaŋolu, a ye n na aloolu buuɲaa le. I ko wo ye a tinna, Ala naata ɲiŋ aayoo jindi kiilaa kaŋ, bari ko biriŋ kiilaa be diyaamu la i ye, seyitaanoo le ye a la kumoo fayi kiilaa la kumoo kono, wo ye a tinna moolu ye seyitaanoo la kumoo le moyi wo dinkiraa to, i ye a miira kiilaa le ye a fo. I ye a je. A munta ko niŋ ko miŋ ka a jiibee ko soma fiction muluŋo le bi jee ka a fixe pour ka kuwo ɲiiɲandi. Bari niŋ i naata tooɲaa tooɲaa ɲaama fo, Ala ka Alqur'aanoo miŋ la yamassuhu illa al-mutahharun. Moo te a maa la fo seneyaariŋo, a maŋ a fo ɲiŋ bulu jaati seneŋo faŋo doroŋ. Bari biriŋ a be jii la seyitaani kuu buka a maa noo. Bal, janniŋ Alqur'aanoo be jii la sanawaat, minnu ka lamoyiroo ke santo jiinoolu niŋ malaayikoolu, i maŋ a loŋ miŋ ne be keeriŋ, jaahalata kuwo bee soronta i la, i ye bee black out. I maŋ a loŋ miŋ ne be keeriŋ. Fo i ka a fo ko, inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wo tumoo nuŋ n ka taa lamoyi. Bari saayiŋ ŋa a je ko niŋ moo miŋ ko i be lamoyi la dimbaa ke jaŋ. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. N maŋ a loŋ miŋ ne be keeriŋ. Waatoo miŋ na i be ɲiŋ kumoo fo la, a tara i ye a je ko kiilaa ɲiimaa kiita la a be Alqur'aanoo karaŋ na. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn. Woto niŋ Ala ye Alqur'aanoo jiiɲaa faŋo tanka, pour ɲiŋ kamma jiina kana a maa, a ye kiilaa faŋo jaatoo tanka, pour ɲiŋ kamma seyitaani kana futa noo a la. A be ke la noo ɲaadii le waatoo miŋ na Alqur'aanoo be fo la, ka bo Jibril ka a dii Muhammad la, Muhammad be a fo la moolu ye, seyitaanoo la kumakaŋo ye duŋ noo wo to fo a ye futa noo moolu la. Niŋ wo keta, seyitaanoo semboo warata baake le. Niŋ wo keta, niŋ wo le mu tooɲaa ti, seyitaanoo semboo warata fo a ye Ala la sansaŋo soo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka a soo. Ala la sansaŋo, a la bambaŋo bee tu, seyitaanoo ye a soo noo le. Tumoo miŋ na, niŋ i laata ɲiŋ na ko tooɲaa, seyitaanoo le ye kumoo fayi Muhammad neŋo kaŋ, walla seyitaanoo le ye a la kumoo dundi Alqur'aanoo la kumoo kono, fo moolu ye a moyi kiilaa neŋo la ka a fo ko Laata niŋ Uzza wolu mu jalambeetoolu le. Ala ko jaŋ ko, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiy. Nte Ala nene maŋ kiilaariyaa moo kii, maŋ kiilaariyaa moo kii, aduŋ nene maŋ annabiyomu fanaŋ kii, illa idha tamanna. Fo niŋ tumoo miŋ na a ye fooroo ke, a be diyaamoo la doroŋ, alqa shaytanu fi umniyatihi. Seyitaanoo fanaŋ si naa kuma doo dundi a la kumoo kono. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan. Seyitaanoo ka miŋ fayi, Ala si wo buruka. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, wo koolaa a si a la aayoolu kiitindi, wallahu alimun hakim, Ala mu lonnaa ti kiitilaa. Kiilaa ɲiimaa biriŋ a naata sallallahu alayhi wa sallam, a naata waatoo miŋ na, a ye moolu tara alihaaloo miŋ kono, wo le mu alihaala bambandiŋo ti wolu ɲaa koto. Jalambatolu le mu, aniŋ dolumiŋolu, aniŋ wolu siifaalu. Tumoo miŋ a naata a ye wolu yitandi i la ko Ala ko a maŋ lafi i la, wolu maŋ ke kuu ti, moo ɲanta ka miŋ ke. Woto ɲinnu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuu ɲiimaa kono, i faŋo fee a daa a maŋ ke kuu ɲiimaa ti, i be feeroo muumee bee ke la pour i si bo noo, i si kiilaa ɲiimaa bondi noo wo loo dulaa to ɲaamiŋ. I be wo feeroo muumee bee ke la. Woto kiilaa ɲiimaa niŋ a ye daa wo dulaa ɲiiɲandi, itolu fanaŋ be i la katoo ke la pour ka wo dulaa maneŋ. Wo le naa a ka a fo i ye ko, nene maŋ, a tondi, nene maŋ kiilaariyaa moo kii janniŋ i bi naa la, aduŋ nene maŋ annabi moo fanaŋ kii. Fo niŋ tumoo miŋ na niŋ a kumata doroŋ, seyitaanoo fanaŋ si a daa duŋ jee. Niŋ kiilaa ɲiimaa ko ali ŋa Ala batu, a be ko meŋ be keeriŋ n faŋo bulu bii kene baa to. Misilimoolu niŋ n be buloo dii la ɲoo, n ka bulu baa le dii ɲoo la. Seyitaanoo naata a ka a fo ɲe ko bari bulu baa ka faamoo le. Ayi, niŋ Ala te, n bulu baa be faamoo ke la noo ɲaadii. Faamoo, bulu baa be wo ke la noo ɲaadii. Niŋ ali benta, niŋ ali benta ali bulu baa dii ɲoo la, ali Ala taa kuwo to, niŋ ali be taa la, ali Seyitaane fanaŋ taa dii. A be ko niŋ waati wo waati Ala ye a la kumoo fo kiilaariyaa moo ye, fo Seyitaanoo fanaŋ ye naa a la feŋ ko. Bari wo muumee bee kaŋ Ala si naa muŋ ke, a si naa a la aayoo jindi, a si naa a la aayoo kamalindi miŋ ye a loŋ ko a naata a jindi, imma a ye ke aayoo faŋo jaatoo ti, walla a ye ke sabatindiroo ti moolu ye miŋ ke tiiɲaaroo la, miŋ ye a loŋ ko, bayiroo ti moolu ye miŋ ke tiiɲaaroo la, moolu, Seyitaanoo lafita miŋ sabatindi la. Bari ka a fo ko, Seyitaanoo le naata a la kumoo duŋ kiilaa la kumoo kono, ko fasarilaa doolu ka a fo, n maŋ a fo ntolu moo feŋ fasarilaa, n be Araabu fasarilaa, fasarilaa foloo. Ko Seyitaanoo la kumakaŋ wo le naata duŋ kiilaa neŋo kono, moolu naata wo le moyi, kiilaa la kumoo kono, moolu naata wo le moyi. Niŋ wo keta doroŋ a be ko Seyitaanoo, a ye Ala sansaŋo soo noo le. Seyitaanoo, a ye Ala sansaŋo soo noo fo a futata kiilaa la. Ayi. ليجعل ما, ɲiŋ kamma Ala be keeri ke la feŋ ne, يلقي الشيطان, Seyitaanoo be miŋ fayi la, فتنة للذين في قلوبهم مرض. Ka a ke jaraboo ti moolu ye minnu sondomoo be, kuuraŋ be sondomoo kono, والقاسية قلوبهم, aniŋ minnu sondomoolu be jaariŋ, وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Tooɲeerilaalu, wolu be waaliyo le kono miŋ be janfariŋ tooɲaa la. Tooɲeerilaalu, i be waaliyo le kono miŋ be janfariŋ tooɲaa la. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك. Londoo diita minnu la, wolu si ɲiŋ loŋ ko miŋ ka fo i ye tooɲaa lemu ka bo i Maarii bala, فيؤمنوا به, i si liimaaniyaa a la. فتخبت له قلوبهم, i sondomoolu si naa jii i ye soŋ a la. وإن الله, i si ɲiŋ loŋ Ala le, لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. A be moolu kandi la minnu liimaaniyaata ka naa siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Ali a fo n ye baŋ. Alqur'aanoo ka a karaŋ ɲaamiŋ tentiŋ, a be ke la noo kandaroo ti moo ye le baa miŋ ye a loŋ ko a maŋ Araabu kaŋ moyi fewu. Alqur'aanoo, a be ke la noo moo ye kandoo ti le baa miŋ maŋ Araabu kaŋ moyi fewu, fewu, fewu. Ŋa a fo ko misaali be moo puta, tubaaboo miŋ ye a loŋ ko, tubaaboo walla tubaabu tana, miŋ ye a loŋ a maŋ feŋ feŋ loŋ Araabu kaŋo to, a maŋ feŋ loŋ jee. Alqur'aanoo ɲiŋ kulubaa a be ke la a ye kandoo ti le baa? A te ke la noo a ye kandoo ti. Qur'aanoo faŋo la ke Araabu kaŋo ti, a wo le ɲiŋ ti ko a jiita miŋ kaŋ Araaboo loŋ. Aduŋ fo a ye ke wo le ti, kaatu niŋ wo nte a be koleyaa la le, saabu ko عربي وأعجمي. Kodi? Woto Alqur'aanoo puru a ye ke kandoo ti, miŋ be fo kaŋ a ɲanta loŋ na, walla i be a dii la miŋ na a ye a loŋ. Ala ko teŋ. Woto a si ke noo a ye kandoo, bari niŋ a maŋ a loŋ doroŋ, a maŋ ke a ye kanda ti fewu. Woto niŋ i ko, وليعلم الذين أوتوا العلم, londoo diita minnu la, wolu si ɲiŋ loŋ, أنه الحق من ربك. I be a loŋ na ɲaadii ko ɲiŋ Alqur'aanoo ɲiŋ mu kandoo tooɲaa le ti ka bo Ala yaa? Moo miŋ lonnaa, a maŋ feŋ wo feŋ loŋ, just Qur'aanoo a je teŋ, tooɲaa ɲiŋ bota Ala le yaa, wo ɲiŋ lonnaa too le te keeriŋ. A ye Qur'aanoo je le, a ko, tooɲaa ɲiŋ bota Ala le yaa. Kodi? فيؤمنوا به. فيؤمنوا به, i si a je i naa liimaaniyaa a la. Woto fo a ye futa i la le, futa ɲaa miŋ ye a loŋ ko londoo la futa ɲaa lemu, i si naa liimaaniyaa a la. Wo le naŋ ka a fo i ye ko niŋ luŋ miŋ na Europe misilimeyaata, walla misilimeyaa siita a la fenkoo la, a daŋo. Baawo information miŋ wolu ka a soto, i ka kibaaroo miŋ soto, a koyimaa le ka futa i la. I be ka laa feŋ ne, i maŋ miŋ karaŋ, i ye a fenke, i ye a tondi, i ye a je ɲaa kote, i ye laa a la. Anduŋ niŋ i ye a tara fenkoo lemu fo i ye a jarabi, jarabi doolu i ye ɲininkaaroo ke, waaye muŋ ne ɲiŋ be ke la, ɲiŋ be ke la, a maŋ ke ka a fo ko ntolu doolu be ɲaamiŋ. قال الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ko haa, صدق الله العظيم, a banta. I ye a je, itolu, i maŋ ke wo ɲaama. Woto, londitiyolu puru wolu naa soŋ Alqur'aanoo la tooɲaayaa la, fo i ye a fo i ye le, i naa loŋ miŋ na bii. Kodi? فتخبت له. فتخبت له قلوبهم. I sondomoolu si naa noomaroo ke, i si soŋ Alqur'aanoo la, وإن الله, i si ɲiŋ loŋ Ala, لهادي الذين آمنوا. A be ke la kandalaa ti moolu ye minnu ye, a be moolu kandi la minnu liimaaniyaata, إلى صراط مستقيم, ka taa siloo kaŋ miŋ be tilindiŋ. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه. Moolu minnu kaafiriyaata, wolu be tara keeri keeriŋ Alqur'aanoo to. Ali a fo n ye baŋ, i be keeri keeri la feŋo to le, i maŋ miŋ moyi baŋ, i maŋ miŋ loŋ baŋ? La. Moo te keeri keeri noo Alqur'aanoo to miŋ maŋ Alqur'aanoo loŋ. I te moo je la bedoo kaŋ de ko a be keeri keeriŋ Alqur'aanoo. A be keeri keeriŋ, a be miŋ keeri keeri la jee. Niŋ i ye a meŋ be keeri, miriya, wo le mu ɲiŋ ti, i maŋ dulaa muta noo. Jaŋ baa walla jaŋ. Woto feŋo miŋ be laariŋ ɲaa kote, i ye a yitandi i la le. Kodi? حتى تأتيهم الساعة, hani fo alkiyaama waatoo ye naa i kaŋ بغتة mune kono, أو يأتيهم عذاب يوم عقيم, walla luŋ booree yankankatoo ye naa i kaŋ. الملك يومئذ لله, mararoo waaluŋ Ala taa lemu, يحكم بينهم, a be kiitii la moolu teema. فالذين آمنوا, woto wo dulaa to, moolu minnu toŋondita, وعملوا الصالحات, i ye kuu ɲiimaalu ke, في جنات النعيم, wolu le be tara la neemoo arijanoo kono. والذين كفروا, minnu fanaŋ kaafiriyaata i balanta, وكذبوا بآياتنا, i ye n na aayoolu faniyandi, فأولئك, wolu de, لهم عذاب مهين, yankankatoo be i ye, miŋ ye a loŋ ko a be i feeyaa. والذين هاجروا في سبيل الله, minnu ye bayimbayiŋo ke Ala la siloo kaŋ. الهجرة, wo lemu ɲiŋ ti ka bo dinkiraa to ka taa dinkiraa to. Ko ŋa bayimbayiŋ loŋ ɲaamiŋ, imma i ye bayimbayiŋ ke puru Ala la siloo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti puru i ye taa Ala batu noo, baawo i wuluuta daamiŋ i maŋ a batu noo jee, walla i ye taa kuu doo ɲini miŋ ye a loŋ ko a si i la baluwo sooneeyandi, a bee mu Ala la siloo kaŋ ne. Kodi? والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا, wo koolaa i naata i faa. أو, walla i la wo bayimbayiŋo tumoo la, ماتوا, i naata faa. Biriŋ wo keta, ليرزقنهم الله, Ala be wolu le harije la, رزقا حسنا, harije ɲaa ɲiimaa la. Saayiŋ i be kiliŋ ne faata Makka, Madina, kiilaa ɲiimaa ka a fo ko, wallaahi niŋ a ye a tara nuŋ i faata bayimbayiŋ dulaa la nuŋ, baraajoo be siyaa la baake. I ko a ye ko kiilaa, muŋ ne ye wo fo? A ko fo ali maŋ a loŋ ko moo niŋ a faata bayimbayiŋ dulaa to, a faata daamiŋ to, wo niŋ a ye a teema, wo la janfoo miŋ bi jee, Ala ka wo ɲoŋo laa a la baraajoo kaŋ. A be ko Madinankoo, niŋ a ye a tara a faata Makka le, walla a faata dinkiraa koteŋ ne. Arijana taa wo te baayi la, bari bituŋ arijana ɲiimaa niŋ a diimaa fanaŋ be lafaaroo be ke la jee le kende. Kodi? ليدخلن, wo lemu kodi? والذين هاجروا في سبيل الله. والذين هاجروا في سبيل الله. Minnu ye bayimbayiŋ Ala la siloo kaŋ, ثم قتلوا, wo koolaa i ye i faa. أو ماتوا, walla i faata, ليرزقنهم الله, Ala be wolu le harije la, رزقا حسنا, harije ɲaa ɲiimaa la. وإن الله, i si a loŋ Ala, لهو خير الرازقين, ate lemu harijelaalu meŋ be khayramaa ti. ليدخلنهم مدخلا يرضونه. A be i dundi la dundulaa miŋ be diyaa la itolu faŋ, a be i duɲa la. وإن الله لعليم حليم. Ala mu mansa lonnaa baa le ti, anduŋ mansa balafaalaa baa le, mansa sooneyaariŋ baa lemu a ti. Inshallah, m be daŋ na jaŋ fo n na programme koteŋ.